Tere! Tänases videos tutvustan teile piirete tootja Airfix klaaspiirete mudeleid tootesarja GPR1 näitel. Revit projektis on mul avatud GPR1 mudelid. GPR1 sarjal on kolm erinevat kinnituse viisi. Põhjakinnitus, küljekinnitus ja põhjakinnitus drenaažiga. Lisaks on igal kinnituse viisil eelseadistatud kolm kõrguse variatsiooni. 1000, 1100 ja 1200 mm. Ning igal kõrgusel on viis erinevat käsipuu variatsiooni. Ilma käsipuuta ehk klaasäärisega, roostevabast profiiliga, alumiiniumprofiiliga, kandilise käsipuuga ja ümarkäsipuuga. Samuti on võimalik valida GPR1 sarja puhul kolme erineva klaasipaksuse vahel, milleks on 6+6 mm, 8+8 mm ja 10+10 mm. Automaatselt on kõik GPR1 sarja piirded eelseadistatud 8+8 mm klaasipaksusega. Kui ma tahan näiteks muuta valitud toote klaasipaksust, näiteks Basefix 1100 mm kõrgusega, roostevaba profiiliga mudeli puhul, siis mis ma selle jaoks tegema pean? Kõigepealt valin mainitud toote, kopeerin selle ning teen sellest lõike, et täpselt näha, mida on vaja muuta. Näiteks soovin klaasipaksuse muuta 10+10 mm. Selleks klikin Edit Type, valin Duplicate ning teen endale uue tüübi nime uue klaasipaksusega 10+10 mm. Seejärel muudan Identity Data alt ka mudeli nimes klaasipaksuse 10+10 mm. Siis klikin Construction alt Edit ning avanevas vaates võtan esimese valiku Class ning veeru Profile alt otsin uue klaasprofiili 10+10 mm. Seejärel klikin OK. Vaatame, mis juhtus. Lõikelt on näha, et klaasipaksus muutus ning roostevabast käsipuu profiil ei sobi enam uue klaasipaksusega. Et seda muuta, teen uuesti mudeli aktiivseks, klikin vasakult Edit Type ning seksiooni Top Rail alt valin Type ning klikin punktiirjoonele. Avanevas vaates muudan veeru Profile alt käepuu profiili vastavaks 10+10 klaasile. Klikin OK ning lähen uuesti lõiget vaatama. Nagu näha, nüüd on uue klaasipaksuse klaaspiire mul olemas. Kuidas aga kasutada seda klaaspiiret enda projektis? Kõigepealt kopeerin selle mudeli ning siis lähen enda Revit projekti ning pastin selle oma projekti. Mul on näitiseks tehtud lihtne 3D mudel, kus on näha ramp ning estakaad. Tahan paigaldada GPR1 klaaspiirde oma rambi ja estakaadi külge. Selleks lähen mudeli vaatesse, valin Architecture, siis Railing ja Place on Stair Ramp. Nüüd on valitud toode mul rambi küljes olemas. Nüüd muudan ka klaaspiirde suunda, et see asetseks õigesti rambil. Edasi liigun estakaadi juurde. Valin plaani vaate, uuesti Architecture, Railing ning valin Sketch Path. Seejärel valin punktid, mille vahel klaaspiire tõmmata. Lähen uuesti 3D vaatesse ning nüüd pean veel paigaldatud piirde õige asukohaga ära siduma. Selleks teen piirde aktiivseks, valin ülevalt menüüst Pick Host ning valin estakaadi. Seejärel liigub piire õigesse asukohta. Lõpetuseks pean muutma railingu paigalduse suunda ning siis on railing õigesti paigas. Täna on Airfix poolt valikus eelseadistatud GPR1 ja GPR3 täisklaaspiirete Revit mudelid.
meeldivat kasutamist ja avastamist.